Halafu, yeka kalabidi ukaya, lazimu pvadjuhe raddi fi'li ya uredjeza ze mali ikao Waislamu wapvo wazo Makkatal Mukarrama. Waone ika wadjoshinda wahundre mali, au wahundre mbahindru, idjo wasaidia mbapvi oharimwa ze taabu walo nazo. Ima nde ze taabu za maesha, ima nde ze taabu za silaha, ima nde ze taabu za jeshi, ikao wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yawaswili Madinatul Munawwara, ze ndrongoo zinu hakauzitsaha. Pvale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashiriya Mtrume wahahe ukaya ze ndrongoo izo ngudjo zifanya. Mtrume hakahandaliya msafara wahe Makuraish watrendwa ni Abu Sufyan, ukaya yauziye yaurenge. Ngamrengo shinu, wo mwahaja mwarenga shila, au mwatrende mwarenga shila, pvangu ngamrengo shinu. Na wiyo, ngeonesao uka Waislamu, heno wakati waparisa furswa, harimwa makafiri ikao aladdu wa ashaddu, waona furswa, yeka ze asibabu ziparihana, waende warenge mbapvi, hama nde heli warengwa pia. Hauka pvanu wadjorengwa mbapvi, enge waparisa msafara unu. No wakati wakao wa Makka, warenge wa pia. Sha, wandza Mwenyezi Mungu, omsafara upviri, wendzao, halafu wo wandru wabaki oshiwandzani, neze jitihadi zahao, hata ye nkodo inu iwanu. Ngapvo nkodo ya trende ye nkodo ya Badr, iparwao Ghazwatul Ashira. Ashira, pvanu pvahanu tsena pvaparwao le dzina lilo. Ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallam hadjuwa ukaya Salawatullahi alayhi. Ye Makuraishi wafanya msafara ngwandzao wende Shami, wende watsahe mbahindru. Izo ngamzidjuwao nyi Waislamu, hama nde Mwenyezi Mungu yahamba, لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر. Pvahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam اللهم صل. haazimia ukaya owandru wanu yende yawazie harumwa msafara unu, yaani izo waandaliya, wazibaliya, mwendo harumwa msafara, ama wapviri hwenda oharimwa entsi ya Shami, Siria na Lubnani. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallam hapva maswahaba wayili, ye mdzima yeparwa Talhata bin Abdillahi wa Said bin Zubair, wende oharimwa Shamalul Jazira, wende walindiye Abu Sufyan wakati yadjula hula ngudjo, wadjulize Mtrume swallallahu alayhi wasallam uka Abu Sufyan ngudjo, ili Mtrume yende yarenge omsafara, yende yarenge ze mali zahao. Halafu wandru wamwaswili mahala uparwao Al-Hawra. Wakantsi Hawra, hata omsafara wa Abu Sufyani ukurubiya hudja, halafu wapveze wadja Madina, wambiya Mtrume swallallahu alayhi wasallam ze habari, uka Abu Sufyani na ino wandru wahahe, tsawo wao wadjao. Wahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam hapara ye maswahaba watukufu wahahe. Wadjadaliye ha idhini, yaani ha radhi yahe maswahaba wao, sha omsafara kaudjakaya wadjibu. Omsafara Mtrume hawamba, sha kaudjaka wadjibu. Hena mndru yakaushinda, ne yakahandza, ne yahenda omsafara. Ikao omsafara unu, ubaliya mali nyindji yahe Makuraishi. Wamba ubaliya bair zakaya kadiri ya 1000. Wakaya na ngamia zaidi ya 1000, ikao ze ngamia izo zibaliya mali tso ntsashi yahe Makuraishi. Ikao mali inu ketsu pvunguza 5000 za zipvandre za dhahabu. Ye mali yakao harimwa wo msafara unu, kotsu pvunguza 50,000 za zipvandre za dhahabu, ikao wandru wanu waroha Maka, wende wahulu ye bidhaa iyo. Yapvo ye bidhaa iyo, iyo ndo upande wahe dhahabu. Sha pvo pvake shahula, pvake mafura, hauka Waarabu kwadjakaya na mba hindru wakati iyo. Sha mana yeni Mwenyezi Mungu yahamba, رحلة الشتاء والصيف. Ikao msafara unu, ukana na wandru wakobiliya msafara, konga rujua uka Jaziratul Arabia wakati iyo, ukaya pvandjiya shaka, uka hena mndru yatsuba na mba inu pvondze, au hena mndru yalala, yatsuba zandro, yapvo lazimu yavamiwa ni wedzi, ikao wakaudjulihana oharimwa ye Jaziratul Arabia. Apvo nge waka 40, owandru wabaliya wo msafara unu. Halafu Mtrume swallallahu alaihi wasallam harimwa istiadadati yahahe, haazimia yawareme Makuraishi kodo ya ndini, ya iktiswadi, ya ekonomi. Haukaya mwenge hashindi hasiha ye mali iyo, yapvo Makuraishi wadjo paralysé, kwadjadjo kana habari zahao tsena. Ama malera hamba, omsafara ufotsoha Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hama ndeheli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazonesa harimwa ye Qur'ani yahahe, kadjashinda ya uparisa. Halafu, Mtrume horoha, yatsaho wandru wanu, kadjaroha ha azma yaenda yawane nao. Sha haroha, yende yarenge ze mali ikao wazirwaya hundru harimwa msafara unu. Ama izo wo wanadamu maswahaba, ni pvamoja na Mtrume wakahandza kazidjamkinishiha. Pvamkinishiha zipvadjine, ikao Mwenyezi Mungu nde uzidjuo, hazivumbua harimwa ye Qur'ani ntukufu yahahe. Haizo, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hende pvahanu, emisa ye jeshi lahahe, nguwahutubilio, pvawe maswahaba, ngapvo yaonesa rai ukaya, ya Rasulallah, yapvo neka ye niya yahatru ngarendao rarenge omsafara, ngarendo rarenge ze mali, sha karitsuhenda rawane. Opvanu yapvo Mtrume swallallahu alaihi wasallam, haka haone hambapvi ukaya habadiliha, hauka haparisa mirongozi yelawana ne maswahaba yahahe, ikao kidjamdjibia. Hoka ngarandzao wo msafara sha karitsuhandza ye nkodo. Mtrume swallallahu alaihi wasallam haka hasikiti hambapvi, hasinyiwa uso. Ama ye maswahaba wandru wakana hikma, waono Mtrume heli yakauha, wapveze waredjeza ze ndrongoo, wamnika Mtrume swallallahu alaihi wasallam ukaya, hena hali bo Mtrume, udjo uripveha ngasi tayari leo. Hauka Mtrume, wakati yapanga wandru wanu, yahenda to ndziani, yawarongoza. Ye mamuhajirina lazimu warongowe, ye maanswari lazimu warongowe. Idhan wontsi pia hena mndru harongowa yapvo, nane we maswahaba wahuu wahuu, wanu rambao makhulafa urashidin, warongowa yapvo, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadjibiwa ye roho. Hamakinishiha ukaya, pvanu ngami ndo jeshi lidjo henda lawane nkodo. Haizo, omsafara kudjaka wandaliwa wa nkodo, kudjaka wandaliwa wandru pia wende, sha ena yakahandza hende, hasibabu ya izo ye maswahaba wabaki wendji, oharimwa omdji wa Madina, kwadjaenda oharimwa ye nkodo. Ye nukta ya ntsanu ngaridjiyao oharimwa le jeshi la kiislamu no waziishiwa oharimwa ze plasi yakaubidi wakaya. Le jeshi la kiislamu harumwa nkodo inu wakaya 313. Ikao shisabu shinu shidjibiza Mtrume swallallahu alaihi wasallam haku ngamwesheleyao ye kiswa ya Twalut, ikao habaliya wandru wahahe wawaswili harimwa mro wa madji. Bahi wo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yawaza, yahundra she hisabu shahe maswahaba hahe, wao 313, hadjibiwa hamba ukaya, o wandru lona wale o, wao ndo wandru wakaya na Twalut, wakati wawaswili harimwa mro wa madji, na wowo wawane nkodo washindi. Idha Mtrume hafanya tafauli ya kheri, yokaya, insha Allah, izo narosheya ngamdjo ziparisa ho handza ha Mwenyezi Mungu. Harimwa riwaya ya Imamu Tabari, Hamba ukaya, ye mamuhajirina, yaani wala Maka wada Madina, waka 76, ye maanswari waka 236. عدد الجيش، عدة الجيش, ndeze silaha zakaya ne majeshi wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Pvakaya farasi ndzima ya swahaba uparwa Az-Zubair ibn al-Awwam, ikao ndo vumbulwa mihrabuni amese. Na farasi ndzima yakaya na swahaba uparwa Al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi. Izo ndeze farasi, na si ngaridjuwao farasi heli yendao, ize mvume za farasi. Ni hali Mwenyezi Mungu yaswifu farasi oharimwa Surat Wal-Adiyati Dabha. Ikao wakaya na ngamia 70. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, le jeshi lahahe likana ngamia 70. Yapvo namwangaliye, harimwa ngamia 70 na majeshi 300, yapvo wakapashiyadje? Wakapashiya wayili na wararu. Ula ngupashiyo, wasi pvontsi, pvawo mwananyawo tsena hapashiya. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hawaswili ndaye ne maswahaba hahe. Pvahanu ikao hayimi hakawotoleya ze hutuba ya walose ze khitwa za uwana, pvo yatimizi pvala, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hapandzishiliya wo upanga wahahe, harenge nguo ya nkodo yahahe, hapvaya, hawanyisa ye maswahaba yahahe, haka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakaya na beramu raru. Ye beramu ndzima ika beramu ndjeu. Ikao henika swahaba uparwa Mus'ab ibn Umair al-Qurashi. Ikao beramu inu ika ndjeu. Pvakaya ikosi sha majeshi, au rambe groupe ya majeshi, ikao inikiwa beramu yahe mamuhajirina, ikao dhwamana wahe ye groupe iyo Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Halafu harimwa ye Answar, Ar-Rasul swallallahu alayhi wasallam, harumwa wandru wa Madina, ye beramu yahawo inikiwa Saad ibn Muadh. Yapvo hena mndru hakaupvirilia ye beramu no wandru yawabaliya. Mtrume swallallahu alayhi wasallam oharimwa ye kaifiya ye nkodo, kadjarenga mndru mtsiza mbwani yamnike dhwamana ya mtsiza dju. Sha harenge mtsiza mbwani hamnika, ika rebera ngamia yapvo wende wangamiza. Harenge hanika mndru wa mtsiza dju yeka ngamia, apvo wende wangamiza. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wasallam hadjaaliya oharimwa ye nkodo inu, jenerali ikao hakaya upande wa mhono mume, uparwa Az-Zubair ibn al-Awwam. Upande wa mhono mshe wa le jeshi la Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hayihantsi mndru uparwa Al-Miqdad ibn Amr. Hadjaaliya ho dingoni mwe le jeshi, hayihantsi swahaba uparwa Qais ibn Abi Sa'sa. Halafu, huangaliya ye nkodo ne majeshi ne shondza sha ye nkodo, shibakisha mhononi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Hakwendwa amana, naye kadjadjodjuwa yefaudhishe swahaba, bengi hakawaamini, sha kadjadjodjuwa yawafaudhishe amana iyo, ikaya ho mhononi hahe swallallahu alayhi wasallam. Yeka mtokaya. Zenu mboyo, Mnyezi Mungu yakandza zifanyishihe, yarenga ye dhwamana yenika Mtrume, pvahe Mtrume swallallahu alayhi wasallam, yairenga ho mhono, aye mihono yo mili, yairwaya hishe shitwa shitukufu shahe, yapvo, wakati wa mandjema yokaya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ngutso waswili ndaye lo jeshi lahahe. Ye kiyada, huhendesa le jeshi, kadjaamini mndru. Na wanu wanu ni mdjimbi wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam.